Hej, tikilluaritsi Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut piareersaqatigiinneq immiussissavara. Aallaqqaammut uani tonerusaalerpara erminnikuugama. Uani eqqarsarpunga qanoq inississanerlugit suli aalajangerneqarnanga uani ingerlarujoortoq isiginnaarsinnaavarsi. Taava toneri ingerlatereerakku serum atortagara tigussavara. Taavalu creme iluarinarpaasara atussalluni. Taava uani eqqarsaatigaara suna atussanerlugu massakkut. Soorunami primer atortuaannarakku primer tigoqqaarpara, una Urban Decayminngaanneerpoq kisianni ullumikkut immaqa puuni narrugalugu iluamik sinissinnaanngimmat paneraluttuinnarmat uani ajutuulaarpunga. Kisianni tassa uani piareersaqatigiinngimmat ajutuulaarnikkut tamaasa takusinnaavasi qanoq iliornersunga. Taava massakkut Dioriminngaanneersoq Pore Minimizer tigussavara. Taavalu qingannut ulussamalu nalaanut inississallugu poreqarfimma nalaani. Taava taamaasereerama aamma soorunami sinnera primissavara kiinnama. Uani London Rimmeliminngaanneersoq Fix and Perfect Pro 2 atorpara. Taavalu massakkut Soft Ochre atussavara. MAC-iminngaanneersoq Paint Pot una tassa baseiuvoq, waterproofiulluni, qalipaatit ersarinninngortarpaat poqqutattuugami una produkti. Taamaammat atortuaannarpara Soft Ochre Painterlyluunniit apeqqutaalluni ullormut suna atorusunneriga. Takusinnaavat uani primerera ajulaarsimagami sivittajaamik passuteqqaassavara. Isima ataa ilannguttarpara, concealerera nikinnginniassammat ullup ingerlanerani. Eqqarsaatigaara suna atussanerlugu. Massakkut Facefinity Max Factoriminngaanneersoq atussavara, una qaamanersaavoq, maluginiarpara massakkut qaamavallaartoq. Ameraanni paasinannittorujorujorujussuaq ulluni makkunani aappalunninngoriarlunga, massakkut aamma aappaluttoq soorlu kusanarpallaanngilaq, kisiannimi uani talinnut assingusorujussuuvoq una qalipaataa. Kisianni uanga qaammageriarakku ingerlanerani qanoq iliornersunga takujumaarpoq. Nuannaarpara svampit nalinginnaasumik masatseqqaartaraluarpara uani nikuikkusunnginnermut. Pianik masatseriartoqqaanngilara. Una foundation svampimik ikkullugu kusanarnerpaasarpoq. Børsti atorsimagaangakku assut foundationingasarama taava una atorlugu ilumoorpasinnerusarpoq, amiviorpasinnerusarami. Takusinnaavat qaamasorujorujorujussuanngoriasaarpunga, ippassaanikkut ajoquteqanngeqqissaaraluarpoq atorlugu. Taava misigisimaffinni silinaalaarsimasakka svampit saneraatigut inissikkakka iluarsip. Taava massakkut eqqarsaatigivara suna atussanerlugu. MAC-ip una concealeri Pro Longwear ima qangali atoriarakku atorusuummerpara, e.l.f.-iminngaanneersorlu concealerimut børsti, una iluartorujussuuvoq. Sigmaminngaanniit iluarineruara erroruminarnerummat taavalu anginerulluni. Kisianni Sigmaminngaanneersoq suli iluarivakka kiinama sinnerani atussavakka, kisianni una isima ataani assut iluarivara taavalu highlighterutitut. Uani isera ilanngorpara una teknologiitaqarami primit ima imaluunniit basetut atorsinnaallugu nipoqqutalaartuugami. Pitsaasorujussuuvoq MAC-inik pisisinnaaguit siunnersuutigilluarsinnaasorujuara. Massakkut qingara highlighterpara qaaralu. Siggummalu qingaa soorunami talloralu. Taava sinneruttoq sigguma qanoq taasarpa, kæbelinjera maliinnarlugu. Taava massakkut e.l.f.-iminngaanneersoq atorlugu børste, una Naked-iminngaanneersoq, Naked atussavara. Uani børstikka atorunnaarnikuusakka atulaarlugit qanoq innersoq maluginiarnarlugit uani atorniarsarivakka maani. Aajuna angutaatima nukaa iserpoq. Taava massakkut eqqarsaatigivara aamma suna atussanerlugu, suna qangali atorpara. Sunatooruna atorlara. Taava Matasimi una børste pisiarinikuusara qangali. E55-inik assingussinnaavoq, taavalu una YDK Naked 2-minngaanneersoq atorpara ullumi. Børste una E55-imut assinguvoq kisianni kapinarneruvoq. Taama immaqa oqaraanni kisianni suli iluartorujussuuvoq. Booty call. Highlighterutitut atorpara. Taavalu qallukka ersarissassallugit aamma børste una atorlugu. M Cosmetics-iminngaanneerpoq aamma. Qanoq iginerlugu oqaluttuarigiga imatut filmiliara oqaluttuaralagu, nuannarigussiuk allaffiginiarisinga siunissami, taava taamaattulerniassuakka kisianni oqaluttariaqanngikkuma aamma nipangersimaannarsinnaavunga nipilersuusikuttuuinnarlugu. Kisianni ulloq una piareersoq massakkut mascara atortorinikuusara, atorlugu iluarsilaarpakka ilimasarlugillu. Suna aamma eqqartorina. Qassinngornersoq takuara killortikkiartortussaagama. Taava massakkut mascarerpunga, mascara. Una atussallugu iluarinerpaajunngilara. Uannut, qimeriannut. Nuannarivallaannginnakku nuuttooreerpunga, kisianni qimeriakka ataanerlugit tassunga atussallugu iluarisorujussuuara. Misigisimagama ikilisittarai qimeriara parpannguakka ikeruttortut aatsaat iluamik ikinninngor. Taava pinsigoriarlugu nuuttoornikkaarpakka. Taava massakkut Chaneliminngaanneersoq qalipaat Taupe atorlugu isima ataa ersarissalaarpakka, taavalu mascara suli taanna atorlugu aamma qimeriarannguakka ersarissarlugit ataaniittut. Taava massakkut bronzissuunga, Dioriminngaanneersoq qangali atorakku atorusuummerpara. Contouritut atorniaraluarakku kisianni qaamagilaariarakku foundation. Kiinara tamaat kissassikuttuinnarpara. Singorsaatitullu aamma atorlugu. Taamaaseriarlunga aamma puuissuunga, puui MAC-iminngaanneerpoq taavalu børste e.l.f.-iminngaanneerluni. Uku massakkut atugara Dioriminngaanneerpoq bronzeri pisiarigakku børstitaa atorlugu. Taava akulerussuulluariarlugu bronzeri aminnut. Taava piareerpunga inortuiliivikkama uani tuaviornerpaaffia atorlugu piareersarpunga. Tamaat katillugu immaqa halv time missaa piareersarpunga. Siggukka Dioriminngaanneersumik lipperiarlugit naammassivunga, qujanaq isiginnaaravit, takoqqikkumaarpugut. Bye.